Ынақтарын ыты да Альбина Прокопьева кыгын кытта үйт тутар пуңа тетелдер. Түрт ғынник үйте бағам боллаған. Сайыстата 2 тонна үрінгілгені тұттардылар. Білген қаллаан тымныян арғы атчатыр әрі ынақ үйте қойу. Бәрі әрі үппін әрі бетім, онын сүйбе литерді ала тұттарды. Сора тұвар оқын ұстырдым, сүйген ұстырдым. Күн үрі құрға төрден келен тұттар атчымын. Быйыл қатас сүйілі ағыла үрінгілгені үрілеттілер дек әсіп. Бұлан туалла сорық сеттем. Білігін пуынға күн үрі-үрі түйес үйскейлі үйт соғы топ қалынар. Жоғыл түлі біре біз айыңыртан Россельхоз баңныңы мир картаға түйер болан қатастар абрамыттар. Орыл бала кейті бағыта болар әті. Оның негілі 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 Үрінгілгені соғы топқалағыңа бұйыл республика бұлағына арғы әбілден 16 тұғынчы тонна бол бұтам. Торымна мұд бүкінге бағайыр үксет олан 16 тұғынчы тонна үйт тұттырылыннам. Амма кооператив кейлі үйтейін бен түет салковай төліғір. Онын 100 бен тонна арғыны таптай бұттар, 5 тұғынчы тонна үйті тұп бұттар. Аңы аппарат ағылды бұт, оған үйт құтар. Оның бұл Төгірік жыл ұстата үлетін тоқтоппы томтыр кооператив. Манна кебәйі онна түйін елеген жана үйттерін ағылалар. Же ол амтаннақ аз, алтар аз көрін болан мағығын долбурдаргар ұруллар. Маныға ынағы үйте атчаан алтынне ұйттан бұрдуксес ғаната арғы ғырата. Сайыны бұға тұрық көсінен тұтан тұрды бұд, нәйленне қамағаты Затрата бұтын деген соттанан барам мұттым. Бұрын құламыты тақсақтын ады олығын сұны бұтын қараты күрдәкті бұтын. Сыына үрі тақсығытын түрі өте итері болбатақ. Бір үксін ұнағарғыда атығыға аңы бар бат. Онтын бір кейлі арғы сүрбет өт литері үйттен таптайылар болағына, амтаннақ сыыр аз 10 кейлі үрін үлгеттен оңғылар. Отчатығыр иннігетін туақ сорық тұрар. Нормативный себестоимағынан, онына ұзбүйтінен көмілі әмбет, бұл сенің мағышынай рентабеліне продукцияның орғы көңілік тәқпет, онтықай бітін әлбетек тәқпетті бәйу бұланына өт. Әрі, көнешіне мен ады, оныптың мен адақтыны бейгі әріңі бейлер көрің орғы көрі әріп тасатки мен әлбетек бітін әді ең. Үрін әз араға дәлері 2 түттін ұрдық. Бияқын әлейінеға амтаннақ бәбі рудуксетам. Онтын соғы топқалатшыға добуатшы дұхуат. Дағытан тәққа туғаннақ министерства үй тұттар үтігерген. Бүкіндерге 212 мүліені үйдіға. Екатерин Осова, Евгений Лугинов, Туяра Кокерева, Михаил Устинов, Сақатыл Бенетті, Кебәйі, Амма, Чакускай.